আমাদের কাছে অত্যন্ত খুশি এবং আমাদের হৃদয়ে অত্যন্ত আনন্দিত। এই ত্রিপুরা রাজ্যে তিপ্রা মথা দলের একজন বিশিষ্ট নেতৃত্ব আইনজীবী হরিমোহন দেববর্মা, হরিধন দেববর্মা মহোদয় নিজের ইচ্ছায় ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসকে ভালোবেসে ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসের আদর্শে অনুপ্রাণিত হয়ে আমাদের কংগ্রেস দলে যোগদান করেছে। উনার হাতে ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেস দলের পতাকা দিয়ে উনাকে বরণ করে নিচ্ছেন আমাদের প্রদেশ কংগ্রেস কমিটির মাননীয় সভাপতি শ্রদ্ধেয় আশিস কুমার সাহা মহোদয়। বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! নবাগতদের জাতীয় কংগ্রেস দলে স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! নবাগতদের জাতীয় কংগ্রেস দলে স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! নবাগতদের জাতীয় কংগ্রেস দলে স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! Social media ni bisingtwi podre por juda juda bodol, juda juda leader rok chaya khaiwi tongmani samung rokno kholok khologwi sawi tongmani paithago yachakha Congress ni bana. Omo haino koktwma kokti sal saridibor jorao Advocate Horidon Debbarma yachakha Congress ni komthengmungno. Omo haino belai khatung khaja khaiwi rally khaimani bisingtwi bono yachagwi nalaikha Congress bodolni wngwi. Yachagwi nakha Congress bodolni ojama Ashish Saha tei MLA Sudip Rai Barma song. Khatung khajani bisingtwi hohom dodomni bisingtwino yachagwi nalaikha Advocate Horidon Debbarmano. Tabok naithai Horidon Debbarma bahai kok sa swkango dopha dopha phiyogwi mannai, ama hai kok sawi tongmarok boni o kok tori tongnai kho wngya khe ba bahai bono no tabok swngmung kwbangma lukurokni thani bo bahaino. বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। জাতীয় কংগ্রেস জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ।